aphanta nelitum ahin pen kachesong akardom nangpajir-iklo, nanglitum ahirjume, nanglitum akardom pensi nelitum pini niphingan plenglo. Puvoiphit setame nanglitum ahirjume, nanglitum ajakong ansose nangpidun ajoinesi nelitum kachesong a-spirit abangke ansose ingtangkong onglo. Lapen nelitum labangso akemang, la sonni akemang, la sonni akemang abangke chujeti ke nelitum kachesong ington-ik-etlo. Lasi pini puthot ta Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan arju nangkokpo je nanglitum labangso aputhak, la sonni vet aputhak nanglitum action en-ik, kopi pulo en-ik-edet ke. Labang ke very big question lo, mate nanglitum lapuson keraikom dunsi, keraikom asonsi, kipidun asonsi, non abangke nelitum thekdamlonglo si labang ke kopi pulo. Lapen CM akehai Doctor Tuliram Ronghang setame nelitum pudam ingtunglo je nangli ta kachari kachalon Karbi Anglong atok anu pinan klemponlo, lapen youth atum aphan setame ansose pachingthurji aphansi klemponlo, lasi nangliphan nangchoningri lethotlo. Je nangli abang labangso aputhak, labangso ove kimi atum akesung aputhak nepijok tha. Lapen ningthe parpiklo CM Tuliram Ronghang akehai setame labangso aputhak nelitum akemang mate rat atum akemang aputhak ardi piponpo pusi ningthe parpiklo, kardom. La nelitum la sonni, nelitum ka-demand abangke, la sonni abangke nelitum ke chunchit tik abangke, nelitum ke chesong abangke, nelitum ke chejeng ponthorpo, ingtonponpelo labangke. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen setame akaprek puke nelitum hanghe la sonni vet athema la sonni ke nelitum le kehang kali, lake rat si kehang apot. Lasi rat akesung keboi kapajokji ke ilitum irideng si dolo, lasi nelitum labangso aputhak abang nelitum hangpilo through rat pen setame isi laso kesung keboi abang.